Ake bbuyan kwara nqu yaba qnxan Tayan ru, pcbaq ke Tayan nqu snisi qani. Kwalay kwara nqu biru qani ga, Taycu si, nima ke tyap pqwasan biru 光榮 qani. Msruq tu lahuy nqu yaba qnxan Tayan. Qani ga nini aki ssyan te Taycu qani ga, maki qenah balay skblaq yo nqu nyu p'uwi ke yaba qnxan Tayan qani. Ru maki wahan ha msli ru wahan ha mqbaq. Taycu si, cingay qu pqwasan biru Kocyo na qani ga, skahun ha qu Pingwagi qani lmuhu qu qwas nqu Tayan. Nini pngsa mha Taycu si qani ga, lahuy nqu nyu wahan mqbaq nqu Tayan qani ga, paki te 太平 nqu pqwasan biru 光榮 qani, nyu aring msrux kya. 那我們在這邊成立這個教育資源中心，主要是希望能夠將原住民族的這個語言啊、文化，還有一些歷史知識啊，這樣的一個傳承啊，非常就是讓它的這個教育資源能夠整合，能夠讓所有的學校都能夠來分享、來運用。 Aki nha nyu skblaq yo nqu nyu p'uwi yo nqu yaba qnxan Tayan. Taycu si 教育局 qani ga nyu msrux qutux nqu lahuy yo nyu pcbaq kwara yo nqu Tayan. Qani uyi ga kwara nyu pcbaq ke Tayan nqu sinsi qani ga maki qu san ha mqbaq ru san ha msli kya. 那我們台中市的民族教育呢，它有一個核心的基地哈，還有一個最重要的一個功能，就是讓我們族語老師他有一個進修的家，空餘的時間呢，可以彼此有一個彼此來討論，哦，然後分享課程以及教學心得的地方。 有了這個原住民中心以後，原住民資料中心以後，我們台中市的老師啊，會更方便研習啊，是大家的教學心得，我們都可以集中在這裡，發揮的空間更寬廣。 Taycu si 教育局 qani kman, kwara nyu maki Taycu si qu sqliq Tayan qani ga paki 9 mang magan sing msyaw hi. Nanu nyu msrux nqu lahuy nqu rmuru yo nqu Tayan qani ga, babaw nyu uyi ga musan ha leqan singusan kwara nqu yo qani. Ru yan nqu ke nqu Tayan ro kwara yaba qnxan Tayan qani uyi ga musa skblaq. Qani uyi ga musa baqun kwara nqu minsyu nyu maki Taycu qani ga nanu kwara qu qnxan nqu Tayan aring raran. Fuji kman.